Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тара илнӗ, тӳлеме маннӑ. Шупашкар администрацийӗ хула пурлӑхӗшӗн кашни пуса шыраса илме палӑртать. Чӗлхе кунне халалласа Геннадий Волков этнопедагога асра тытса. Паян тӗрлӗ регионти чӑвашсем ун Ӑслӑ ывӑл хайлавӗ тӑрӑх диктант ҫырчӗҫ. Ун валли ятарласа пьеса ҫырнӑ, ятарласа спектакль лартнӑ. Паян чӑваш театрне кӑмӑллакансем Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Геннадий Большаковпа сыв пуллашрӗҫ. Ҫак самантра Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫченӗсен министерствинче Чӑваш Республикин презентацийӗ иртет. Унта 96 ҫӗршыври элчелӗх ӗҫченӗсем, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн членӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, журналистсемпе ҫыравҫӑсем тата спортсменсем хутшӑнаҫҫӗ. Йышӑну ҫуртӗнче чикӗ леш енчен килнӗ элчӗсем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем Чӑваш Енпе хутшӑнусем аталантарасси пирки калаҫӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Муниципаллӑ пурлӑхпа усӑ куракансемпе 3000 яхӑн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ, анчах та вӗсенчен ҫурри тара илнӗшӗн вӑхӑтра тӳлемест. Кӑҫалхи ака уйӑхӗ тӗлне парӑм 231 миллион тенке ҫитнӗ. Кун пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Ятарлӑ комисси парӑмҫӑсем патне вырӑна тухса ҫӳрени, калаҫусем ирттерни укҫа-тенкӗн пӗр пайне тавӑрма май панӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков парӑмҫӑсемпе тачӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Коммуналлӑ технологи хуҫалӑхра та лару-тӑру лӑпкӑ мар. Предприяти парӑмӗ 845 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫав шутра кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн та. Шупашкарти «Газпром» хула администрацине суда панӑ. Суд йышӑнӑвӗпе парӑма хула администрацин тӳлемелле. Йывӑр лару-тӑру Шупашкарта пурӑнакансене те пырса тивет. Ҫуртсене хутса ӑшӑтма чарӑнман. Анчах та ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсене пурне те тенӗ пекех юсаса ҫитереймен. Хула администрацийӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шырать. Ахӑртнех, коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗн тивӗҫне тепӗр организаци пурнӑҫлӗ. Ларура Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ. Предприятин парӑмӗ электроэнергипе усӑ курнӑшӑн 120 миллион тенке ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне пассажирсен шучӗ те чакнӑ. Предприяти халӗ тупӑш ҫӑлкуҫне шырать. Садовӑйпа Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче троллейбус рейсӗсем йӗркелемеллине калаҫрӗҫ ларура. Халӗ унта маршруткӑсемпе автобуссем ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Уйрӑм ӗҫлекен усламҫӑсен хула администраципе тунӑ килӗшӗвӗн вӑхӑчӗ шӑпах вӗҫленсе пырать. Шупашкарти тепӗр ҫичӗ маршрутка та ҫу уйӑхӗнчен хула администраципе килӗшӳ тӑсман. Тен, ҫак маршрутсемпе троллейбуссем те ҫӳреме пултарӗҫ. Малтан вара ҫул-йӗр маршрутне тишкермелле. Кунта чи малтанах ҫынсен шухӑшне те тӗпе хумалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Паян республика Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗпе Геннадий Большаковпа сывпуллашрӗ. Геннадий Арсентьевич 55 ҫулта пулнӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрне вӑл 34 ҫул каялла килнӗ. Куракансем ӑна кашни роле ӗненмелле те чунне парса вылянӑшӑн хакланӑ. Ун ӑсталӑхне тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. Ҫатан карта ҫинчи Хура хӑмла ҫырли спектакльти Иосиф сӑнарне Раҫҫей фестивалӗсенче пӗрре мар палӑртнӑ. Инҫет телей ҫути спектакльти Микуль сӑнарӗшӗн Раҫҫейӗн патшалӑх премине парса чысланӑ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ сумлӑ ята иличчен чӑваш халӑх артисчӗ пулмалла. Унтан та маларах Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫмелле. Ҫакнашкал ятсемпе хисепленнӗ Геннадий Большаков регалисене шутлас пулсан алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче Мускаври Михаил Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищинче пӗрле вӗреннӗ ӗҫтешӗсем Геннадий Арсентьевич ыттисем асӑрхама пултарайман кӑсӑк сӑнарсене калӑплама ӑста пулнине аса илчӗҫ. Интереслӗ пулса иртекен вырӑн шутласа кӑларнӑ теҫҫӗ. Гена арман шутласа кӑларнӑ. Таҫта арман авӑртать, ҫӑнӑх тухакан ҫӗрте алли чиксарать те, алли ҫавӑнта ҫыхланса ларать. Ай-ай, ку тӗлӗнмелле ҫӗнӗлӗх, фурор пулчӗ. Пӗрре пулса иртекен ӗҫ вырӑнӗпе те, тепӗр событи енӗпе те. Вӑт Гена ҫавӑнтан уҫӑлчӗ. Кураканӑн кашни театрта уйрӑм тӑракан юратнӑ артисчӗ пур теҫҫӗ режиссерсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑл Геннадий Большаков. Хушаматне кура-и пысӑк калӑплӑ артист пулнӑ. 34 ҫул вылянӑ сӑнарӗсем тӗрлӗрен, ырӑ та, усал та. Чи яваплӑ сӑнарсене театр режиссерӗсем ытларах чухне шӑпах ӑна шанса пани вӑрттӑнлӑх мар. Достоевскин «Идиот» спектаклӗнчи сӑнара яланах аса илетӗп ҫавна. Ман ҫине пӑхатчӗ те вӑл, эп Настасья Филипповна пулнӑ. Унӑн ҫавӑн пек свет ҫинче йӑлтӑртатса тӑракан кӑн-кӑвак куҫӗсенчен куҫ юхни халь те асра. Кашни артист валлиех ятарласа пьеса ҫырмаҫҫӗ. Геннадий Большаков валли хатӗрленӗ Марина Карягинӑн «Куккуклӑ сехет», Арсений Тарасовӑн «Юратӑва ҫул парӑр» пьесисенчи тӗп сӑнарсен шӑписем иккӗлле халь. Усал чир кӑшланипе Геннадий Большаковӑн куҫӗнчи ҫутӑ ӗмӗрлӗхех сӳнчӗ. Анчах ун сӑнарӗсем куракан чӗринче таса хӗлхем ҫутса хӑварнах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Саккунсене пӗлнине тӗрӗсле ҫакӑн пек ятпа ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейӗпе акци иртет. Унта аслӑ классенчи вӗренекенсенчен кашниех хутшӑнса юридици пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарать. Кун пирки паян Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗнче иртнӗ видеоконференци вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫамрӑксем тӳрӗ ҫултан ан пӑрӑнччӑр тесен профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Право пӗлӗвне тӗрӗсле акци шӑпах ҫак тӗллевпе пулать те. Унта кашни хутшӑнма пултарать. Уҫӑ урок мелӗпе иртекен акцие йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗ паллӑ никама та лартмӗҫ, ҫавӑнпа та тест мелӗпе иртекен ыйтӑма хутшӑнма хӑрамалла мар. Ҫав вӑхӑтрах экстремистсен сайчӗсенчен, ӑсран тайӑлнӑ ҫынсенчен мӗнле пӑрӑнмаллине те пӗлме май пулӗ. Видеоконференцие хутшӑнакансем асӑннӑ акцие сайра-хутра ирттерни ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та кун пек ӗҫ-пуҫа ҫине-ҫинех кӑсӑклӑрах пултӑр тесен вӑйӑ урлӑ ирттермеллине асӑнчӗҫ. Пирӗн регионта ҫамрӑксем преступлени ҫулӗ ҫинчен тӑрасран сыхлас енӗпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Ашшӗ-амӑшӗн сехечӗсем, право ыйтӑвӗсемпе конкурссем, профилактика канашӗсем иртеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме пулӑшать, саккуна пӑсасран асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Александр Петров. Чӑваш Енри Аттепе Анне ҫулталӑкне тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа паян Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртрӗ. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать, орфографи правилисене аса илме май парать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче диктант ҫырма пуҫтарӑннисемпе паллашрӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ Иван Яковлев. Нумай чӗлхе пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Ют чӗлхесене вӗреннӗ май тӑван чӗлхене манмалла мар. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртекен чӑваш диктанчӗ шӑпах ҫак тӗллевпе пуҫарнӑскер. Вӑл тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне, сум-хисепне ӳстерме пулӑшать, чӑвашла тӗрӗс ҫырма хӑнӑхтарать. Диктант ҫырма килнисен йышӗнче студентсем, вӗрентӳҫӗсем, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ҫынсем. Валентина Михайлова Шупашкарти 53-мӗш шкулта ӗҫлет. Ачасене чӑваш чӗлхи правилисене ӑша хывтарать. Хӑй вара тӑван чӗлхене миҫе паллӑлӑх пӗлнине ҫак диктантра тӗрӗслетӗп тет. Ҫак диктанта эпӗ ҫулленех хутшӑнма тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесессӗн хамӑн ӑс-тӑна та тӗрӗслесе пӑхасшӑн, мӗнле астуса юлнине. Диктант ҫырасси вӑл ҫӑмӑл япала мар-ҫке-ха. Мӗншӗн тесен орфографи правилисем те улшӑнчӗҫ пирӗн. Эпир вӗренсе тухнипе танлаштарсан, ну, хам вӗренсе тухнипе танлаштарсассӑн ӗнтӗ хама тӗрӗслесе пӑхасси ҫӳлте тӑрать темелле пуль. Кун пек диктантра вот тӑваттӑ хут пулса икӗ хут тӑваттӑ илнӗччӗ, икӗ хут пиллӗк илнӗ. Вот ҫав пиллӗк илнисем савӑнтараҫҫӗ паллах. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 2017-мӗш ҫула этнопедагогика ҫулӗ тесе палӑртнӑ. Ӑна йӗркелесе янӑ Геннадий Волков ҫуралнӑранпа кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш диктанчӗ ҫырма ӑсчахӑн ӑслӑ ача хайлавне суйласа илнӗ. Тексчӗ вӑл атте-аннепе ҫыхӑннӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, халӑх педагогики вӑл ӗмӗртен ӗмӗре, ламран лама пире ватӑсене хисеплеме вӗрентет. Текст та тӗп шухӑшӗ ватӑсене сума сӑвакан, яланах ырӑ курать текен ваттисен сӑмахӗпе килӗшсе тӑрать. Ҫавна шута илсе тӗп тӗллевӗн те тӗп шухӑшӗ текстӑн, паянхи текстӑн тӗп шухӑшӗ вӑл ватӑсемсӗр хамӑр йӑла-йӗркене пӗлмесӗр эпир малалла каяймастпӑр тенипех ҫыхӑнса тӑрать. Диктант вулаканӗсем Шупашкарти 50-мӗш тата 60-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине ертсе пыракансем Валерий Кузьминпа Наталья Александрова пулчӗҫ. Ача ашшӗ хӑй ватӑласса нихӑҫан та шутламан та иккен. Ҫавӑнпа ачин сӑмахне итлесен тарласа каять. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче итлесе ҫырма май пулчӗ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсене ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вӗрентекенсемпе воспитательсем валли ятарласа ирттерекен ӑсталӑх конкурсӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кам тивӗҫрӗ? Ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнлерех хавхалантараҫҫӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса республикӑра 1992 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ те ҫултан ҫул ӳссе пырать. Ҫак тапхӑрта унта чылай педагог хутшӑннӑ. Шутпа питӗ кирлӗ мероприяти. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн педагогсене, тӗрлӗ енпе ӗҫлекен педагогсене палӑртса кам ҫӗнтерӳҫӗ пулать, кам унта пирӗн лауреат пулать, кам хутшӑнать. Тепӗр ҫул вара тата лайӑхрах тесе, лайӑхрах ӗҫлес тесе вӗсем ведь вӗсен ӗҫӗ пирӗн ачасем ҫинче палӑрать. Ҫавӑнпа та енчен те вӗсем ӑста, маттур-тӑк, эппин ачасем те лайӑхрах пӗлӳ илсе, вӗсем те ӑслӑрах пулса патшалӑхӗ ҫирӗпрех пулать. Конкурса пурӗ 26 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем урок ирттерсе хӑйсен методикипе паллаштарса класс тулашӗнче мӗнле ӗҫленине кӑтартса тупӑшнӑ. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн вара вӗрентӳ тытӑмӗнче 13 ытла ҫул тӑрӑшакан Лариса Семеновӑна ҫитекен пулмарӗ. Ҫӗрпӳри пӗтӗмӗшле паракан иккӗмӗш шкулта вӑл истори вӗрентет. Наталия Машанова вара ҫулталӑк воспитателӗ пулса тӑчӗ. Вӑл Шупашкарти 178-мӗш ача пахчинче тӑрӑшать. Ҫулталӑк учителӗ 150 пин тенкӗ, ҫулталӑк воспитателӗ 100 пин тенкӗ илме тивӗҫ пулчӗҫ. Чӑваш наци музейӗнче чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрсе пуҫтарса кӑҫал кӗмӗл кӗлет курав уҫӑлчӗ. Халӗ вара куракансене ҫак эрешсен пуххин пӗр пайне пӗрле илсе кайма сӗнеҫҫӗ. Кунта музейри экспонатсен каталогне пахаларӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсем чӑваш халӑхӗшӗн йывӑр тапхӑр пулнӑ. Граждан вӑрҫи хыҫҫӑн экономика хавшанӑ, унтан типӗ тӑнине пула выҫлӑх пуҫланнӑ. Хресченсем ламран лама пуҫтарса пынӑ пурлӑхне те сутма пуҫланӑ. Истори докуменчӗ тӑрӑх, кӗмӗл капӑрлӑхсене апатпа улӑштарма Америкӑпа Британирен те килнӗ иккен. 20-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ тӗп чӑваш музейӗн пӗрремӗш экспоначӗсен йышӗнче те кӗмӗл япаласем сахал мар пулнӑ. Паянхи кунчченех музей ӗҫченӗсем вӗсене пухса пынӑ. Анчах кӑҫал пӗрремӗш хут вӗсене пӗр экспозицие пухса курав йӗркеленӗ. Унтан ӑна пӗтӗмлетсе чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи кӗмӗл капӑрлӑхӗпе пуҫ хатӗрӗсем каталог та пичетленсе тухрӗ. Ку кӗнекене эпир тӑрӑшса кӑлартӑмӑр, хитре пултӑр терӗмӗр, мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗн капӑрлӑхӗ ҫак кӗнекене вӑл тивӗҫлӗ. Кӗнекинче эпир ӑҫтан тупӑннӑ япаласем, хӑш тӗлтрен илсе килнӗ япаласем, ҫавӑн ҫинчен веҫ каласа паратпӑр. Кӗнеке тата курав авторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, авалхи тухьясемпе шӳлкемесене тӗпчемелли татах та чылай. Акӑ курава хатӗрленнӗ май та музей ӗҫченӗсемшӗн кӗтменлӗхсем чылай пулнӑ. Каталогпа ӗҫленӗ чухне, сӑмахран, питӗ интереслӗ хӳреллӗ тухьясем тупрӑм. Вӗсем пирӗн фондра 3 япала упранаҫҫӗ. Ытти фондсенче эп урӑх музейра та ӗҫлесе курнӑ, унашкал пуҫ хатӗрӗ эпӗ курман. Хӑш-пӗр ҫынсем ҫавнашкал хӳреллӗ тухьясене качча каяйман хӗрсем тӑхӑннӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах та, паллах, ытти ҫӑлкуҫсене шырас пулать, ҫак тупнӑ теорие ӗнентерме малалла эпир ӗҫлетпӗр. Малтанах кӗмӗл экспонатсен электронлӑ каталогне ҫеҫ тума палӑртнӑ. Кӗнекене кӗске вӑхӑтра калӑпласа кӑларма тивнӗ пулин те вӑл пахалӑхлӑ пулса тухнӑ, палӑртрӗҫ презентацие пухӑннисем. Капӑрлӑхсене ушкӑнӑн-ушкӑнӑн пайланӑ. Пуҫ хатӗрсем, мӑй капӑрлӑхӗсем, алӑ капӑрлӑхӗсем – пурӗ 8 пай. Кашни капӑрлӑха уйрӑммӑн ӳкернӗ. Историллӗ сӑнӳкерчӗксем те пур. Текста чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ. Хальлӗхе вӑл 500 экземплярпа ҫеҫ тухнӑ. Тепӗр хут кӑлармаллах, пӗтӗмлетрӗҫ ӑна пахалакансем. Хальхинче акӑлчанла текст та хушмаллине асӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Патак туртассинче кам вӑйлӑрах? Шупашкар районӗнчи Атайкасси вӑтам шкулӗнче мас-рестлинг енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна Николай Поручиков милици майорне халалланӑ. Ултӑ ҫул каялла вӑл Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗнче синкерлӗ вилӗмпе куҫ хупнӑ. Раҫҫей офицерӗ Николай Поручиков Атайкасси вӑтам шкулне 1992 ҫулта пӗтернӗ. Ҫара кайса килнӗ хыҫҫӑн Чулхула юридици институчӗн Шупашкарти филиалне пӗтернӗ, оперативник пулса тӑрӑшнӑ. 2011 ҫулта пуш уйӑхӗнче ӗҫ тивӗҫӗпе Дагестан Республикине кайнӑ, кӗрешӳре пуҫне хунӑ. Николай яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Коля ман Кӳкеҫре пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра час-часах спорт комплексне ҫӳретчӗ. Вӑл пирӗн патра уполномоченный пулса ӗҫлесе мӗнле май пур, вӑхӑт пур спорт комплексӗнче вот кире пуканӗсемпе, штангӑпа, армрестлинг ӑмӑртӑвӗсемпе унпа хатӗрленетпӗрччӗ. Николай Поручикова халалланӑ ӑмӑрту Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут иртет. Хальхинче мас-рестлинг суйласа илнӗ. Патак туртасси ӗлӗкрен анлӑ сарӑлнӑ вӑйӑ пулнӑ. Чӑваш Акатуйӗсенче те ҫак ӑмӑртӑва час-часах курма пулать. Пирӗнпе тӑванла якутсем те ӑна хӑйсен наци спорчӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Йӗрки йывӑр мар. Хирӗҫле ларакан ҫынран патак туртса илмелле, анчах кӗлеткепе урасене ҫирӗп тытмалла. Ҫӳлтикасси вӑтам шкулӗнче ӑс пухакан Татьяна Ефимова ансат мар кӗрешӳре ҫӗнтерме вӑй-хал ҫитерчӗ. Ман ҫулхи хӗрачасем питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Ҫавах та эп ҫӗнтерме тӑрӑшрӑм. Ман атте каланпа куҫран пӑхса кулса ҫӗнтермелле вӗсене, вара ҫӗнтерме пулать. Пӗтӗмпе ӑмӑртура вунӑ шкулта вӗренекен 80 ача вӑй виҫрӗ. Ҫӗнтерӳ пухмачӗпе Атайкасси вӑтам шкулӗн ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Анчах та ҫак кӗрешӳре чи пӗлтерӗшли мала тухни мар, ҫӗршыв паттӑрӗсене хисеплесе малалла талпӑнма кӑмӑл ҫурални, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Хальхи пурнӑҫра ҫӑмӑллӑхсем нумайрах пулсассӑн та ҫавах ял таврашӗнче, кил таврашӗнче пирӗн вӑйпа ӗҫлемелле нумай. Ҫавӑ та ҫамрӑк ӗлӗкхи пекех пирӗн атте-аннесем мӗне вӑйлӑ ӗҫленӗ, ҫавӑн пек ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ пулнӑ, хальхи ачасем те ялта пиҫӗхсе ҫитӗнеҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫавӑ та питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Цыпленков. Ыран Шупашкар-Арена пӑр керменче тӗп хуласен тупӑшӑвӗ иртӗ. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Хусанти Барспа тӗл пулӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ вӑййа тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Трансляци 18 сехет те 20 минутра пуҫланӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ кӑшт каярах, 19 сехет те 20 минутра эфира тухӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.